Alina Orav, chess player, six of diamonds. Ehk eesti keeles labaselt öeldes ruutu kuus. Ma olen siin mitu korda saanud varasemate oksurite ajal Alina Oravast rääkida. Olen teile iga kord kiitnud seda või juhtinud teie tähelepanu sellele, kuidas Alinat köidab perspektiivi küsimus. Kaart, mängukaart, kus alumine ja ülemine ots teineteist peegeldavad ja samas ka kergelt nagu nihkes on parem ja vasaku suhtes, on suurepärane näide sellisest perspektiivi mängust, mida Orav oma päris mitme maali peal kasutanud on. Ma ütleks, et Orav on ka meie kõige klassikalisem groteskne maalija.